Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ UDP nkoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Aniŋ UDP forum toomaalu bee, biriŋ Mane Jonkende Faala le mu baŋ, fo Umar Kamara la forumoo le mu baŋ, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu Famara Minte. Yoo, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ali m bee si a kata, ŋa a kata, n na wuluu feŋolu mennu ye a loŋ ko i be wuluu kaŋ puru i la saama si beteyaa noo ɲaameŋ. Niŋ i ye a je ntolu be diyaamu la, ntolu buka diyaamu ntolu faŋo la generationo la de. Nte be diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na wuluudiŋolu mennu ye a loŋ ko i be siloo kaŋ naŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ sanji 18 sii foloo, i maŋ baalikuyaa foloo, m baadiŋ, ali ŋa i la saama miira. Haa, i la saama ɲanta topatoo la de. I la saama be topatoo noo la ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu faŋolu be wula la ŋa dookuwo ke, ŋa n na wuluu feŋolu la saama topatoo. Haa, a kummaayaata de m baadiŋ de. A kummaayaata baake, a kummaayaata baake. Wo le ye a tinna Gambiya bankoo kaŋ, ali si, ali ye ali la wuluu feŋolu, ali ye i kummaayandi atolu faŋo ti. Haa. Baawo wuluulaa wuluulaa ka ɲina duwaa, ite ye meŋ wuluu, wo ye fisaya ite ti. Niŋ n ko fisamanteyaa, a maŋ ke comme ça a fisa, comme ça ate la baluwo ye kendeyaa ite la baluwo ti. Wallahi m baadiŋ. Wo le ye a tinna ntolu be diyaamu kaŋ puru saama n na wuluu feŋolu meŋ be wuluu la, i si good legacy tara i ɲaato meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata doroŋ, itolu te bataa wo bataa soto la m baadiŋ. Ko ntolu ye tooroo meŋ soto, ali kana soŋ wo ye boyi n na wuluudiŋolu kaŋ. Haa, a kummaayaata baake. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ali ŋa presidentwo jiibee baŋ meŋ ye a loŋ ko a si miiroo ke puru saama dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be siloo kaŋ naŋ, puru i kana naani ɲiŋ jii kono siloo la m baadiŋ. A balafaa warata de, bii Gambiya bankoo kaŋ, niŋ i ye a jiibee fondinkewo meŋ ye a loŋ ko a siyo be futa la sanji 15 to, a ka muna foloo miira wo le mu tubaabuduu ti. Puru ka naa duŋ ɲiŋ yankankatoo kono jaŋ, ka naa duŋ ɲiŋ tooroo kono jaŋ, ka naa duŋ ɲiŋ bataa kono jaŋ, m baadiŋ, a balafaa warata de. Wallaahi. M baadiŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti de, m maŋ i neenee de. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti meŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ m baadiŋ. Wallaahi, m maŋ ali neenee, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. President Barrow maŋ lafi ka musoolu je marsewo to. President Barrow maŋ lafi ka musoolu je puru wolu be i la dimbaalu topatoo noo la ɲaamiŋ. Ɲoŋ te President Barrow ɲanta musoolu sembentuyandi la le de. Baawo musoolu ye a kata baake President Barrow ye. Wallaahi m baadiŋ. Baawo Gambia bankoo kaŋ niŋ ali ye a jiibee bii n ka a fo ko Gambia be 2 million. Haa, Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko passportoo be a bulu, kayitoo be a bulu. Niŋ i ye a konti bii a be taa fo 2 million people. So 2 million kono, 500,000 wo minors jee baŋ? Fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be tubaabu, walla half million faŋo, walla 1 million minors jee mennu ye a loŋ ko i be tubaabuduu bankoolu kaŋ jaŋ. So musoolu le be Gambia. Gambia bii niŋ i be a je la musoolu le be siyaa la kewolu. So niŋ karte fayoo keta musoolu niŋ kewolu, musoolu le be win na. Haa, so ko meŋ ɲanta sembentuyandi la Gambia bankoo kaŋ wo le musoolu ti bii. Wallaahi m baadiŋ, musoolu ɲanta sembentuyandi la le de. Because musoolu ka bataa i la dimbaalu kunto baake. Wallaahi m baadiŋ. I maŋ a je hani lopitaanoo to niŋ musoolu saasaata walla jiidi kuwo lafita musoo maa la. Niŋ a taata lopitaanoo to, niŋ a diŋo maŋ tu jee, walla a diŋo niyo si tu jee. Wo le ye a tinna moolu ɲanta feeroo bee siti la de, ka President Barrow la mansakundaa dandi, m baadiŋ. Ali ŋa feeroo bee siti ŋa President Barrow la mansakundaa dandi. Niŋ ali maŋ a dandi, ali be n nimisa la. Because m baaɲolu be bataariŋ, m baadiŋ musoolu be bataariŋ. Wallaahi m baadiŋ, a balafaa warata de. Wallaahi. Alkuraanoo kono i si a bee kisikisi ɲaa wo ɲaa, i te kewo la aayoo je, i te kewo la sooroo je la jee. Bari niŋ i taata jee, niŋ i taata Alkuraanoo kono, i be Suuratu Nisaa tara la jee, musoolu la sooroo. Woto misilimeyaa musoo kummaayandi baake le, m baadiŋ. Wallaahi m baadiŋ. Misilimeyaa musoo horomaa buuɲaa de. So, niŋ President Barrow ko ate mu misilimoo le ti, Wo maŋ naa musoolu kummaayandi fo ka musoolu ka yankaŋ katoo lee kaŋ, ka paaraalu kii, ka taa gaasoo fayi musoolu kaŋ i la marisewolu kono. Musoolu ka taa marisewo to puru i be domandiŋo meŋ feefee la jee, ka i la dimbaayaalu sutura la, aniŋ i la familiilu. President Barrow ɲaata noo la wo ti. Wallahi m baadiŋ. Ate lafita wo le yankaŋ kati, konkoo ye i muta, i ye faa wo konkoo kono m baadiŋ. A balafaa warata de. Balafaa warata baake, a balafaa warata wallahi. Yoo, n na kacaa be daŋ na jaŋ, m be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Famara Minte. Yoo, n ko n fanaŋ si naa doroŋ, n niŋ baadiŋ UDP nkoolu ye kacaa, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, because ntolu UDP be yeloo le kono, wallahi m baadiŋ. UDP, wo be yeloo le kono. Alhaji Ousainou Darboe, nte teeri le mu, n teerimaa le mu, wallahi ŋa a kanu Ala kaŋ aniŋ kiilaa kaŋ. Aduŋ m maŋ lafi faŋo niŋ a keta president ti ŋa a loŋ, a ye n loŋ faŋo, wallahi m baadiŋ. Gambia ye bondi doroŋ, ntolu be wo le kuwo to. Aduŋ nte maŋ moo je meŋ si Gambia bondi noo niŋ a maŋ ke Ousainou Darboe ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be meŋ fo la kewolu fanaŋ ye, ali wuli ali ye dookuwo ke. Atolu meŋ be Gambia bankoo kaŋ, kewolu ali wuli ali ye dookuu, puru ali la saama, ali la dimbaayaalu, musoolu kana ali la dimbaayaalu balundi ali ye. M baadiŋ. A balafaa warata de. I ka moo je Gambia bankoo kaŋ, keebaa baa koto meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 25, walla sanji 30, a futuuta, a ye diŋolu soto. Ate be tara muŋ ne la, dama pilee lem baŋ, lodo pilee lem baŋ, walla a ye taa sii jatayoo to, a te soŋ na dookuu ke la. Musoo le be wuli la, a ye taa marisee to, a ye depansoo ɲiniŋ na, a ye a samba naŋ a la dimbaalu ye, m baadiŋ. Wallahi, a balafaa warata de. Bundiyee ka a fo meŋ na ko nataaloo, kewo meŋ buka soŋ dookuwo la. Wallahi, m baadiŋ. N ko moo fuuriŋ siifaalu le ka naa bula mansakundaa nooma. Wallahi, m baadiŋ. Kosoo moo fuuriŋ siifaalu le ka naa bula mansakundaa nooma, puru ka mansakundaa sembentuyaandi, i be naki la president la, puru ka president filindi, ka a niŋ Gambia diŋolu kuŋo seyindi ɲoo la, ka a niŋ Gambia diŋolu fayindi ɲoo kaŋ. Wallahi, m baadiŋ. Wo moo siifaalu le, because i maŋ soŋ na dookuwo ke la, puru ka i la dimbaalu balundi a la. Itolu be meŋ na, musoo le ka wuli, a ye taa marisee to, a ye depansoo feefee naŋ, a ye a samba naŋ, a ye tabiroo ke a la dimbaalu balundi. M baadiŋ. A balafaa warata de. M be meŋ fo la kewolu ye, Gambia kewolu, ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke. Ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke, n na dindiŋolu la saama ŋa a plan, ŋa n na dimbaalu topatoo. I la dimbaalu niŋ i maŋ i topatoo, m baadiŋ, wallahi, meŋ bataata dindiŋolu kunto jamaa jamaa, wo le ka naa tinewo soto jee de. Woto, nte be meŋ fo la Gambiyanoolu kewolu, ali wuli ali ye dookuwo ke. Ali namantu siiriŋ dama pilee la, musoo bi taa marisee to, a be kuwolu ke la, saayiŋ marisewo to maŋ tara sooneyaariŋ, because President Barrow ɲaataroo le musoolu ti, puru musoolu be ɲiŋ domandiŋo meŋ feefee kaŋ ka i la dimbaalu balundi a la. President Barrow ɲaataroo le wo ti, a maŋ lafi a la. Wallahi, m maŋ ali naanee de. Kosi niŋ a lafita wo la nuŋ, a be musoolu sembentuyandi la ka palasi kendoolu yele puru musoolu si i la dimbaayaalu topatoo noo ɲaameŋ, bari President Barrow ɲaatanoo lem puru ka musoo je marisewo to. Wallahi m baadiŋ. Ate ka lafi musoolu ye yankaŋ kati, i ye toora, i ye bataa, puru wolu kana i la dimbaalu balundi noo. Because kee jamaa be Gambia bankoo be kaŋ bii, wolu maŋ soŋ dookuwo la de. Wolu la depansoo be musoolu le bulu. I la dindiŋolu la school fees a be musoolu le bulu. M baadiŋ, a balafaa warata, a balafaa warata baake, a kijafaroo warata Gambia. Wallahi. A balafaa warata de, a balafaa warata baake. Dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta karaŋ na, bari niŋ ate karanta a jiita doroŋ, ate ka muŋ miira wo leŋ tubaabu duŋ ti. Wallahi, a buka i miira ka sii noo a la bankoo kaŋ puru a si baluu noo a la bankoo kaŋ, a maŋ finti ka taa tubaabu duŋ bankoo kaŋ. So wo le naŋ ka ali ko, ali naŋ ŋa UDP sembentuyaa Gambia diŋolu, moo wo moo ye wuli i ye i la karte kesoo muta, niŋ karte fayi waatoo siita, i ye a joloŋ UDP la boxoo kono m baadiŋ. Puru i la dindiŋolu la saama, niŋ i ye a joloŋ UDP la boxoo kono doroŋ, i la dindiŋolu la saama i ye wo le plan. Because moo bee ye a loŋ UDP la agenda mu meŋ ti bii. Baadiŋ, niŋ i ye wo loŋ, i be i doŋ na le de. I be i doŋ na le de. Because wo be Gambiyanoolu le feeboo kaŋ. Wallahi, m baadiŋ. I ye a loŋ President Barrow la agenda, wo be President Barrow le faasaa kaŋ. Aniŋ mennu ye President Barrow muru muru i ye a bula teema. Wolu la, President Barrow la agenda be wolu le faasaa kaŋ. Puru itolu la dimbaayaalu be baluu noo la ɲaamiŋ, i be tara la baluu kendoo kono noo ɲaamiŋ, i be yiriwaa noo la ɲaamiŋ, niŋ i la dindiŋolu saasaata, i ye i bondi naŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye i sama naŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, i ye jaarali kendoolu soto, m baadiŋ. M baadiŋ, ali kuniŋ, ali si ali ye miira. Ɲinnu mennu ye President Barrow muru muru teŋ i ye a bula teema. Moo wo moo la diŋ wo diŋ niŋ a saasaata, a be tiketoo joo la, a naa tubaabuduu, a ye jaarali kendoo soto. Ite meŋ be Gambia bankoo kaŋ, i be wuli la President Barrow nooma, i be President Barrow sembentuyandi la. Niŋ ite saasaata, i taata lopitaanoo to, hani boori kendoo meŋ mu boori kendoo ti, i te a soto la. Woto, i hakiloo tu baake. I kuŋo taamandi.